Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Schonn erëm, wéi schonn an der leschter oh Gott, wéi schonn an der leschter Episod gesot, kommen se elo hei Schlag op Schlag, eng no der anerer kommen elo hei eraus. An elo hu mer en Trailer, deen ech och, wou et mech och wierklech interesséiert, wéi dat Ganzt elo ausgesäit, an zwar Wonka. Dovunner ginn et jo schonn zwee Filmer an Fannen ech spannend, dass ee lo seet, nee mir ginn dat elo nach eng Kéier nei un. An der Haaptroll hei den Timothée Chalamet, mengen esou schwätzt en sech, schwätzt, gëtt den Numm ausgeschwat. An jo, fannen ech elo scho mol, ech weess erëm guer näischt dovunner, ech hu mer erëm all Méi ginn, alles wat een iergendwéi hätt kéinten dovunner elo gesinn oder hätt kéinte gespoilert ginn, wéi en Trailer gespoilert ginn, iwwerlee der dat mol, hunn ech evitéiert an jo. Ech hu grad gesinn, ech hunn d'Zeen guer net gewiesselt. Jo, dann, da muss et alt och elo esou goen. Mee da si mer direkt dran. Ech huelen dat elo net nei op, et ass elo wéi et ass. Jo, mir ginn direkt eran an da maache mer eis, da loosse mer eis dovunner emol beriselen. I've spent the past seven years traveling the world perfecting my craft. You see, I'm something of a magician, inventor and chocolate maker. So quiet up and listen down. Nope, scratch that, reverse it. Gëtt mer schon direkt vill méi Vibes vum Original säi Spill. What are you doing? I'm making chocolate, of course. How do you like it? Dark, white, nutty, absolutely insane. Many people have come here to sell chocolate. They've all been crushed by the chocolate cartel. You can't get a shop without selling chocolate, and you can't sell chocolate without a shop. No daydreaming. What are we gonna do, Willy? Léif. Jo, erëm alles immens iwwerspëtzt gemaach an dat muss och esou sinn, dat gehéiert scho esou, dat sollt immens kanner kannereg wierken. Gefält mer gutt. Sou absurd keen Fannen zu där Geschicht passt dat net wann dat esou eescht gëtt. Nee gefällt mer och schon direkt ganz gutt doranner muss ech wierklech soen, also ech kafen em direkt of. Vum Paddington okay. And the producer of Harry Potter. Okay. That's the most solemn vow there is. Where do we start? A good chocolate chip is simple. Where is this? It's just weird. What's happening? Who wants a chocolate that makes you fly? Let's find out, shall we? Who's for a hover choc? Nothing to see here. Just a small group of people defying the laws of gravity. Ladies and gentlemen of the Gallery Gourmet, my name is Willy Wonka. He's good. Too good. Pretty sure. Ech sinn awer, ech sinn awer nach zimlech skeptesch, muss ech elo éierlech soen. Ech hoffen, ech hoffen e gëtt esou charmant wéi e lo probéiert eriwwer ze kommen. Awer dat kann och mega no hanne lass goen. Ech hoffen et funktionéiert. Ouh. Jo, mol kucken. Gained about 150 pounds in the last two weeks. You could change her life, Mister Wonka. Change all their lives. Run away! Every good thing in this world started with a dream. So you hold on to yours. Here we go, Mama. Mark my words. Virun allem gëtt en ultra kitscheg, ultra kitscheg wäerte ginn. Wonka. So you're the funny little man who's been following me. I will have you know that I am a perfectly respectable size. Ok, dat hunn ech net komme gesinn. Dat do hunn ech net komme gesinn. Also bei Dungeons and Dragons hunn ech et schonn speziell fonnt, awer dat erwëscht mech äiskal. Oompa Loompa. An Oompa what now? Allow me to refresh your memory. Oh, I don't think I wanna hear that. Too late. I've started dancing now. Once we've started, we can't stop. Wat der Däiwel, wat ass dann do lass? Oh, ëm Gottes Wëllen! Wéi cool ass dat dann? Waart, ech muss elo eenzel, eenzel Biller zeréck. Dat ass, iwwerlee der dat mol. Häss der dat viru puer Joer nach, also nee. Hätt ee mer dat iergendwann eng Kéier erzielt, dat kann der net sinn. Awer cool, charmant. Ass fir mech elo scho, lo schonn den Highlight. Den Timothée Chalamet gefält mer ganz gutt doranner bis elo, denken ech verkierpert dat ganz gutt. Awer hei den Oompa Loompa. Dat ass jo den Hammer. Bon, also et géing mech elo och brennend interesséieren, wat dir vun deem Trailer do haalt, wéi dir dat Ganzt esou fannt. An jo, loosst gär är Meenung do fir en Austausch. Ech, ech, et brennt, et brennt mer ënnert den, kann een dat soen, ënnert de Fanger? Nee, nee eigentlech net. Mee et, et Et interesséiert mech brennendst, wat, wat do elo, wat Iech dozou an de Sënn kënnt. Jo, an an deem Sënn, also eng, eng Kritik gëtt souwisou erëm doriwwer gemaach an ech hoffen, se wäert eenegermoosse positiv ausfalen. An an deem Sënn verabschiden ech mech an da gesi mer eis an der nächster Episod erëm. Allez, ciao!